Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне кӑҫал Чӑваш Енре анлӑн уявлама палӑртаҫҫӗ. Ял-хуласенче яланхи пекех вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса, тылри ырми-канми вӑй хунисене сума суса, вӑрҫӑ ветеранӗсене чыс туса митингсем йӗркелӗҫ. Шупашкарта вара уявӑн тӗп ӗҫӗсем Ҫӗнтерӳ паркӗнче, Республика тӳремӗнче тата Хӗрлӗ лапамра пулса иртӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен чылай маларах пуҫланӗҫ. Район-хуласенче митингсемпе уяв программисем йӗркелӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре вара ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче 10 сехетре ҫамрӑк патриотсене курма пулӗ. Вӗсем ача садне ҫӳрекенсемпе ҫамрӑк армеецсен парадне хутшӑнӗҫ. Палӑртнӑ акци Чӑваш Енре кӑҫал 7-мӗш хут иртӗ. Вӑл 2500 ытла ҫынна пӗрлештерӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ вара Шупашкарта Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнче 10 сехетре «Вилӗмсӗр ҫулӑм» патне чечек ҫыххисем хунинчен пуҫланӗ. Кӑнтӑрла 12 сехетре Республика тӳремӗнче Шупашкар гарнизонӗн пин ытла ҫынран тӑракан пӗрлехи полкӗ техникӑпа хӗҫ-пӑшалӑн 100 ытла единицинчен йӗркелекен механизациленӗ колонни иртӗ. 13 сехетре республика ҫыннисем Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ парачӗн тепӗр пайӗ 15 сехетре Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗн лапамӗнче иртӗ. Вӑл ташлама кӑмӑллакансене Ҫӗнтерӳ вальсӗнче пӗрлештерӗ. Акцие ҫамрӑксемпе пӗрлех аслӑ ӑру ҫыннисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ташӑ хусканӑвӗсене вӗренме ятарлӑ репетицисем ирттереҫҫӗ. Тӗплӗнрех ун ҫинче интернет уҫлӑхӗнче «Вальс Победы Чебоксары» хэштегпа шыраса тупма, пӗлме пулать. 19 сехетре Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра Чӑваш Ен ҫыннисемпе сумлӑ хӑнасем валли йӗркеленӗ концерт пулӗ. 21 сехетре вара тӳпере Ҫӗнтерӳ салючӗ кӗрлӗ. Уяв саманчӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче халӑх транспорчӗ ҫӗрле 12 сехетченех ӗҫлӗ. Ҫапах та уяв пынӑ тапхӑрта вырӑн-вырӑн ҫулсене хупӗҫ. Ҫакна та палӑртмалла, Ҫӗнтерӳ кунне килекен кашни ҫыннах тимӗр шыракан ятарлӑ хатӗр урлӑ тӗрӗслесе кӗртӗҫ. Ҫавӑн пекех Шалти ӗҫсен министерствин управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, уява курма килекенсен пӗрле шыв тата ытти шӗвек кӗленчисем, апат-ҫимӗҫ илсе кӗме юрамасть. Ҫак тата ытти чару хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ.